Hello everyone, welcome back to my channel. Today I'm going to show you how to make a snorkel out of 72 pieces of magic snake puzzle. First up, count 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And turn this green one like this. I mean like this. I mean like that. Now count to 1, 2, and turn this green one twice. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now count to 1, 2, and turn this green one like this. Now count to 1, 2, and turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this spring them like this. Now it's time to spring them like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. Now turn this green one like this. Now turn this white one like this. This is what it looks like on the other side. Thank you for watching. If you like my video, please like, share, subscribe, and follow my Facebook page for more videos. Bye.